Noswaith i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Croeso arbennig os ych chi'n ymweld â ni. Mae dda i gael eich cwmni chi, a ni'n gweddio byddwch chi'n teimlo'n gartrefol yma, gweddio bydd yr arglwydd yn eich bendithio chi wrth i ni addoli. Os ych chi yn ymweld, gai jyst nodi, y ffordd mae'r adeilad yma'n cael i'w resogi yw y bariau metal o dan eich sedi chi. Maen nhw'n gallu mynd yn arbennig o boeth. Felly jyst gwyliwch bod dim byd yn pwyso ni herbyn nhw, neu dim byd fel yna, neu falle bych chi'n toddi twll yn eich sgidiau neu yn eich bag, fel ddigwyddodd fi'n credu rhywun bore a gweud y gwir. Mae'n y baned ar ôl yr Oedfa'r, fel yn Harfer, plis aroswch i ni gael cymdeithas a'n gilydd. Ac yna fi'n credu mae'r coeddiadau wedi bod ar y sgrin, mae'n wythnos ddigon arferol, yr unig pethau arbennig i nodi falle yw bod yna baned a sgwrs i'r gwragedd ar fore di Mercher, ac yna i'r aelodau, mae'n y gwrdd aelodau wedi threfnu ar gyfer nos Wener yr 11 ar 20. Felly nodwch yn ni, please. Wel, na ni weddio nawr, na ni ddod at yr arglwydd mewn gweddi. O ddew ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist, ein braint ni, unwaith eto, prynhawn yma, yw da ddoli di gyda'n gilydd. A harglwydd ni'n diolch i ti, wrth i ni ddod ynghyd fan hyn, i ni'n ymuno gyda dy bobl di, dros y byd, fydd heddiw yn dathlu diwrnod cynta'r wythnos. Byddwn ni nawr yn codi'n lleisiau ni mewn mawl ac yn uno gyda'r mawl yna sydd yn cael ei roi i ti gan dy saint di dros y byd ac yn wir. Byddwn ni'n ymuno yr mawl yna sy'n cael ei roi i ti o ddi yn y nefolion leoedd, lle mae'r angylion ac lle mae eneidiau yr saint sydd wedi marw yn barod yn nawr yn rhoi mawl. A dad, i ni'n gweddio felly. Heno nawr, byddwn ni'n ymwybodol bod ni'n gwneud rhywbeth arbennig. Bod ni'n cwrdd ar Duw byw. Arglwydd, helpa ni beidio a mynd trwy'r motions, just allan o ryw arfer. Helpa ni beidio a cael ein llygadynnu, yn distractio gan unrhyw beth arglwydd. O arglwydd ein Duw, llenwa ein meddyliau ni yn awr, a'n golwg ni, a'n calonau ni, a derbyn ni yn ddiolchgar yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. O'n i ganu mawl i ddew gyda'n gilydd. Ni'n canu o'r atodiad rhif 44. Pa fodd y meiddiaf nesu, a thethau'n ddew mor lan, dy enw'n sancteiddrwydd, dy natur ysol dan, sut galla fentron agos at un a'i byrdeb sydd 1,000 gwaith ddisgleiriach na heilwen ganol dydd. Bennill ola'n dweud, eto meiddiaf nesu ar awar mab y dyn. Fe brynodd i mi bardwn a'i werthfawr waed ei hun. Cymerodd fy meiau a'i hoelio ar y pren a gorodd i mi'r llwybr o'r byd i'r nefoedd wen. Yna ni sefyll, yna ni nesau at Dduw gyda'n gilydd.
ni barhau heno i edrych ar lyfr Genesis gyda'n gilydd. Os ych chi'n ymweld â ni wedi bod yn gweithio'n ffordd yn ar y deg trwy lyfr cynta'r Beibl, llyfr Genesis. Chi wedi dewis noson ddiddorol i ymuno â ni. Ond ni'n hyderus bod gan yr arglwydd gynllun am y dyma'r gair rydyn ni bod i'w glywed heno. Genesis 19. Dyma air ein Duw ni. Daeth y ddau angel i Sodom gyda'r Hwyr, tra oedd Lot yn eistedd ym mhorth Sodom. Pan welodd Lot hwy, cododd i'w cyfarfod, ac ymgrymu y llawr a dweud, "Farglwyddi, trwch chi mewn i di eich gwas dros nos, a golchwch eich traed. Yna cewch godi'n fore a mynd ar eich taith." Dywedasant hwy, "Na, aroswn heno yn yr hewl." Ond am iddo erbyn yn dair arnynt, troesant i mewn i'w di. Gwnaethant ei wledd iddynt, a phobi bara croew a bwytasant. Ond cyn iddynt fynd i orwedd, amgylchwyd y tŷ gan ddynion Sodom. Pawb o bob cwr o'r ddinas, yn hen ac ifanc. Ac roeddent yn galw ar Lot ac yn dweud wrtho, "Ble mae'r gwir a faith asat heno? Ter da hwy allan atom i ni gael cyfathrach o hwy." Aeth Lot i'r drws atynt a chau'r drws ar ei ôl a dwedodd, "Fy brodyr, peidiwch â gwneud y drwg hwn. Drychwch, mae gennyf ddwy ferch, heb gael cyfathrach a gŵr, do fa hwy allan atoch. Cewch wneud iddynt hwy fel y dymunwch, ond peidiwch gwneud dim i'r gwir hyn, gan ei bod wedi dod dan gysgod fy nghronglwyd." Meddant hwy, "Saf yn ôl. A un y ddaeth yma i fyw dros dros iddi ddatgan barn. Nawr gan fwy o niwed ei tŷ nag iddynt hwy." Roedd y dynion yn gwasgu mor drwm ar Lot fel bu bron iddynt dorri'r drws. Ond estynodd y gwir ei dwylo a thynnu Lot atynt i'r tŷ a chau'r drws. A thrawsant yn ddall y dynion oedd wrth drws y tŷ, yn fawr a bach, nes iddynt flino chwilio am y drws. Yna dwedodd y gwir wrth Lot, "Pwy arall sydd gennyt yma? Dos, a feibion yng nghyfraith, dy feibion a ferched a phwy bynnag sydd gennyt yn y ddinas allan o'r lle hwn, oherwydd rydym ar fin ei ddinistrio. Am fod y gwyn yn fawr yn ei herbyn ger bron yr arglwydd, fe anfonodd yr arglwydd ni i ddinistrio'r lle hwn." Felly aeth Lot allan a dweud wrth ei feibion yng nghyfraith a oedd yn briodi ei ferched, "Codwch, ewch allan o'r lle hwn. Mae'r arglwydd ar fin dinistrio'r ddinas." Ond yng ngolwg ei feibion yng nghyfraith roedd Lot fel un yn cellwair. Ar doriad gwawr, bydd angylion yn erfyn ar Lot gan ddweud, "Cwd, cymer dy wraig a'r ddwy ferch sydd gyda chi. Rhag dy ddifa pan gosbyr y ddinas." Roedd yntau yn oedi. Ond gan fod yr arglwydd yn tostyrio wrtho, cydiodd y gwir yn ei law ac yn llaw ei wraig a'i ddwy ferch a'i harwain, a'i gosod y tu allan i'r ddinas. Ydy iddynt ei dwyn allan, dwedodd un, "Dianc am dy einioes. Plaid ag edrych yn ôl, na sefyllian yn y gwastadaeth. Dianc i'r mynydd, rhag dy ddifa." Ac meddai Lot, "Na, nid felly farglwydd. Dyma dy was wedi cael ffafr yn dolwg, ac gwneithos drwy garedd fawr a mi yn arbed fy einioes, ond ni allaf ddianc i'r mynydd, rhag i'r niwed hwn fy ngoddiweddyd ac i mi farw. Dacw ddinas agos i ffoi ac un fechan ydyw, gad i mi ddianc yno i mi gael byw, ond nid un fach yw chi." A sebodd yntau o'r gorau.
Caniataf y dymuniad hwn hefyd ac ni ddinistriaf y ddinas a grybwyllais. Dianc yno ar frys, oherwydd ni allaf wneud dim nes I ti gyrraedd yno. Am hynny, galwyd y ddinas Soar. Erbyn I Lot gyrraedd Soar, yr oedd yr haul wedi codi dros y tir. Yna glawiodd yr arglwydd ddrwmstan, a thân dwyfol o'r nefoedd ar Sodom a Gomora. Dinistriodd y dinasoedd hynny, a'r holl wastadedd a holl drigolion y dinasoedd a chynnyrch y pridd. Ond roedd graig Lot wedi edrych yn ei hôl, a throdd yn golwg halen. Aeth Abraham yn y bore bach i'r fan lle roedd wedi sefyll ger bron yr arglwydd, ac edrychodd I lawr ar Sodom a Gomora ac ar holl dir y gwastadedd, a gwelodd fwg yn codi o'r tir fel mwg o ffwrn. Felly, pan oedd Duw yn dinistrio dinasoedd y gwastadedd, roedd wedi cofio am Abraham. Pan oedd yn dinistrio'r dinasoedd y bu Lot yn trigo ynddynt, gyrrodd Lot allan o ganol y dinistr. Yna aeth Lot I fyny o Soar I fyw yn y mynyddir gyda'i ddwy ferch, oherwydd roedd arno ofn aros yn Soar. A bu'n byw mewn ogof gyda'i ddwy ferch. Dwedodd yr hynaf wrth yr iengaf, mae'n tad yn hen, nid oes ŵr yn y byd I ddod atom yn ôl arfer yr holl ddeia. Tyrd, rhwng wyn un tad i'w yfed a gorweddwn gydag ef, mwyn I ni gael ebyl o'n tad. Felly, yn noson honno, roes yn wyn i'w tad i'w yfed, a daeth yr hynaf a gorwedd gyda'i thad, ac ni wyddai ef ddim pryd y gorweddodd hi na pryd y cododd. Tranoedd dwedodd yr hynaf wrth yr iengaf, dyna fi wedi gorwedd gyda'n tad neithiwr, gad I ni roi gwyn iddo i'w yfed eto heno, a dos dithau I orwedd gydag ef, mwyn I ni gael ebyl o'n tad. Felly roes ynt wyn i'w tad i'w yfed yn noson honno hefyd. Gaeth yr iengaf I orwedd gydag ef, ac ni wyddai ef ddim pryd y gorweddodd hi na pryd y cododd. Felly bechiogodd dwy ferch Lot o'i tad. Ysgorodd yr hynaf a'r fab a'i enwi Moab. Ef yw tad y Moabiaid presennol. Ysgorodd yr iengaf hefyd a'r fab a'i enwi Ben Ami. Ef yw tad yr Ammoniaid presennol. Amen. Amen. Diolch I Dduw am ei air I ni. Yna ni weddio dyn gilydd. Yna ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd ein Dduw, I ni yn diolch I ti am dy air di. Diolch fod ti wedi siarad â ni. Ac arglwydd ni'n gwybod fod pob rhan o'r ysgrythyr yn werthfawr ac yn dda i'n dysgu ni, a'n hyfforddi ni, a'n cyrryddu ni, a'n harwain. Dad, ni'n diolch fod pob rhan o'r ysgrythyr yn ein pwyntio ni at yr arglwydd Iesu Grist, at ein hangen ni am waredwr ac am yr bywyd sydd ond i'w gael ynddo fi. Dad, ni'n gwybod fod yna rannau o dair di sydd yn arbennig o gymleth ac o ddyrus ac o dywyll. Ac arglwydd, ni'n cyffesu heno nawr bod ni angen dy gymorth di. Arglwydd, ni angen I ti ddod yn nerth dy ysbryd glân di ac I siarad â ni ac I wneud yn glir I ni beth rwy ti am I ni ddysgu fan hyn, beth I ti am I ddangos I ni trwy dy air di. Dad, un o'r pethau sydd yn hollol amlwg wrth allan y gair yw
mor ddifrifol a mor ddinistriol yw pechod ac arglwydd effeithiau pechod yn y byd. Dad, ni'n gweld hynny fan hyn, drygioni. Mae pobl yn gallu syrthio iddo fe, drygioni, mae pobl yn gallu ei chyflawni. Dad, ni'n gwybod amdano ni'n hunan. Ni'n gwybod am yr tywyllwch yna sydd yn gallu bod yn ein calon ni a pe bai ti ddim yn ein cadw ni rhag syrthio arglwydd, yn cadw ni rhag y pechu. Ni'n gwybod byddwn ni yn gallu gwneud pob math o bethau. Falle bod yna rai yma heno am eogrwydd a chywilydd yn pwyso'n drwm arno ni. Ond da, diolch i ti fod na faddeuant i'w gael, diolch fod na ddehangfa, yna ffordd i ddianc ac i gael ein hachub rhag bechod a rhag farn a rhag dinistyr y byd yma, a hynny trwy'r arglwydd Iesu Grist. Diolch bod ni wedi cael clywed y bore yma amdano fe'r brenin sydd yn dod ac yn rhoi ei fywyd dros ei bobl. Ac arglwydd, ni'n gwybod mae dyna yw ein hangen ni gyd yma heno, ni angen profi yr arglwydd Iesu yn ein hachub ni, yn ein gosod ni'n rhydd o'n pechod a'n chwantau drygionus ni. Ni angen profi ryddid i fyw yn y ffordd rwy ti wedi fwriadu arglwydd. Ni angen cael ein golchi yn lan. Diolch bod na bod na ffynon wedi agor mwyn ein golchi ni yn lan, a hynny trwy waed yr arglwydd Iesu Grist. Diolch fod na faddeuant i'w gael, diolch ein bod ni heno yn gallu mentro yn agos at ti, nesau at ti, a hynny trwy ffydd yng Nghrist. O arglwydd ein Duw, derbyn ein mawl ni, a'n diolch ni felly. Arglwydd ni eisiau cyflwyno i ti nawr yr eglwys hon. Ni'n cyflwyno rheini sydd methu bod gyda ni heno am bob math o resymau gwahanol. Ni'n gweddio unwaith eto arno ti i fod yn agos. Ni'n gweddio bydde heddiw y diwrnod yma yn ddiwrnod o orffwys ac o adfywiad ysbrydol. Ni'n gweddio am iechad yn gorfforol ac yn feddyliol ac yn ysbrydol i bob un yn ôl yr angen. Ni'n gofyn arglwydd arna ti'n harwain ni fel dy bobl, i roi doethineb a nerth i ni. Arglwydd, ni'n gofyn arna ti'n helpu ni i gyflawni'r gwaith rwy ti wedi roi ni, ac cyrraedd pobl anghennus gyda'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, ni'n troi felly ato ti. Yn gofyn arno ti nawr i ddod yn agos, i ddatguddio dy hun a dy ewyllus i ni. Ac arglwydd i'n tynnu ni'n nes ato ti. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o Cwmpawd 2 nesaf. Rhif 107 yn Cwmpawd 2. Dim ond trwy ras cawn fynediad. Dim ond trwy ras down o flaen. Nid am ein heiddi dy gariad deiwn drwy waed pyr yr oen. Ti sy'n ein tywys ni atat cawn ddod gerdd y fron, ti sy'n ein galw i'th gwmni. Down trwy dy ras, yn llon. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
Ni'n troi heno at un o benod rhyfedd y Beibl. Un o benod mwyaf tywyll. Un o'r hanesion mwyaf trist. Facha fi tor calonus yn y Beibl i gyd. A falle wrth i fi ddarllen y benod, o'ch chi'n meddwl eich hun a wel, be ni fod i wneud gyda hyn? Be ni fod i ddysgu o benod fel hon? A fi'n ddiolchgar heno, mae'r Apostol Pedr yn rhoi chydig bach o help i ni. Tyswch chi'n troi ail lythyr Pedr. Mae'n adran yn yr ail benod lle mae Pedr yn sôn am y ffordd mae Duw yn gallu cosbi pechod ac yn gallu achub ei bobl. Ac yn ail Pedr penod 2, adnod 6, a ni'n darllen hyn. Condemniodd Duw hefyd ddinasoedd Sodom a Gomora i ddistryw. Llosgodd hwy yn lludw, a'i gosod yn esiampl o'r hyn sydd i ddigwydd i'r aniwiol. Gwaredodd Lot, gŵr cyfiawn oedd yn cael ei drallodi gan fywyd anlladrai afreolus. Oherwydd wrth i'r gŵr cyfiawn hwn fyw yn ei plith, roedd gweld a chlywed ei gweithredoedd a flywodraethus yn artaith feunyddiol i'w enaid cyfiawn. Mae'r arglwydd yn medru gwaredu'r duwiol o'i treialon a chadw'r anghyfiawn hyd ddydd y farn i'w cosbi. Ac yn arbennig felly o rai sy'n byw i borthu chwantau aflan y cnawd ac yn diystyrru awdurdod. Be mae Pedr yn dweud fyna yw fod hanes Sodom a Gomora yn cael ei dinistrio, hanes Lot yn dianc rag y dinistyr, fod yn rhoi gwers i ni. Fel llawer o bethau yn yr Hen Testament, mae'n hanes, ond dyw Pedr ddim yn gwadu bod y pethau yma wedi digwydd, nid darlun yw e'n unig, mae'n hanes, ond mae hefyd yn gosod patrwm i ni, mae'n gosod esiampl i ni, mae'n dysgu gwersi, ysbrydol i ni'n gallu dysgu ohonyn nhw. Ac yn arbennig, mae Pedr yn gweud bod yna ddwy wers yn cael ei ddysgu ni. Gwers i'r aniwiol a gwers i bobl yr arglwydd. Felly dyna'r ddau bwynt sydd gyda ni heno yma. I ddechrau te, gwers i'r aniwiol. Beth yw'r gwers i'r aniwiol? Wel, mae Pedr yn dweud wrthyn ni, yn dydy, mae Sodom a Gomora yn esiampl o'r hyn sydd i ddigwydd
i'r anywio. Ac yna mae'n dweud bod Duw yn medru cadw'r anghyfiawn hyd ddydd y farn i'w cosbi. Be mae Genesis 19 yn dysgu i ni? Pa wers mae'n dysgu i'r anywio? Wel, y wers yw hyn, mae Duw yn cosbi pechod. A mae gwynebu'r gosb yna am bechod yn rhywbeth ofnadwy. Ofnadwy. Ddim yn rhywbeth i'w gymryd yn ysgafn, ddim yn rhywbeth i'w ddiystyru. Mae cosb Duw a bechod. Y dinistr, mae pechod yn ei heiddi, mae'n rhywbeth ofnadwy. Chi'n methu osgoi'r ffaith, ydych chi? Yn Genesis 19, mae Duw sydd yn gweithredu. Ydy, mae'n gweithredu fan hyn trwy'r angylion yma sydd yn... Maen nhw'n ymddangos fel dynion. Nath chi sylwi falle, mae'r iaith yn newid o gyfeirio atyn nhw fel angylion ac dynion, achos maen nhw'n dod ar ffurf pobl, ond angylion pwerus ydyn nhw, wedi dod i ddinistrio ar ran Duw, ond Duw sydd yn barnu fan hyn. Hynny yw, nid damwain oedd wedi digwydd i Sodom a Gomorra. Nid rhyw tragedy neu rhyw anffawd. Na cosb yw. Drychwch, na ddim darllen y benod eto, ond drychwch ar adnod 13. Ni'n clywed rydym ar fi'n ei ddinistrio am fod y gwyn yn fawr yn ei herbyn ger bron yr arglwydd. Fe anfonodd yr arglwydd ni i ddinistrio'r lle hwn. Adnod 15. A'r doriad gwawr bydd angylion yn erfyn ar Lot gan ddweud cod cymryd y wraig a'r ddwy fer sydd gyda thi rhag dy ddifa pan gosbyr y ddinas. Adnod 24. Mae glawiodd yr arglwydd frwmstan a than dwyfol o'r nefoedd ar Sodom a Gomorra. Adnod 29. Pan oedd Duw yn dinistrio dinasoedd y gwastadydd. Dyna reality beth sy'n digwydd fan hyn. Bydde lot o bobl ddim yn hoffi y syniad yma. Falle bod yna rhywbeth yn chi heno sydd yn teimlo rhyw embarrass rhywsut. Ond na, dyma sy'n digwydd. Mae'n amlwg oedd drygioni Sodom wedi cyrraedd rhyw bwynt eithafol nes fod Duw yn teimlo fod rhaid iddo fe ddod a chosbi a barnu nawr cyn bod pethau yn mynd hyd yn oed yn waith fel petai. A ni'n cael rhyw gipolwg yn dyn ni o'r hyn sydd yn digwydd. Y lefel o ddrygioni sydd yn y gymdeithas honno. Maen nhw wedi colli arnyn nhw I hunan yn llwyr, ond yn rhoi I hunan I bob math o bechod, a does dim cywilydd o fath yn y byd. Maen nhw just eisiau porthi eu dymuniadau I hunan, be bynnag o'n nhw'n meddwl oedd yn ddag, ac pan mae rhywun yn treol I cywiro nhw, maen nhw yn bygwth ac yn brwydro. Ond dyma oedd y bobl yn ei heiddi. A fi'n gallu dweud hynny, heb bod yn rhagrithiwr, achos dyma ni'n heiddi hefyd. Mae rhaid ni sylweddoli hyn. Falle oedd I pechod nhw yn eithafol, falle bod yn fwy amlwg ac yn fwy beiddgar yn erbyn Duw, ond dyma lle mae pechod yn arwain. Na'r pwynt, na'r wers i'r anniwiol. Dyma yw diwedd stori pechod. Ni'n gweld lot o rybuddion yn y byd, yn dyn ni? Lot o rhyw warning signs o gwmpas y lle. Falle bod chi wedi gweld ar di rhywun, beware of the dog. Be sy'n digwydd os ych chi'n mynd I neidio dros y ffens yna? Mae'n y berygl yn does? Chi'n mynd I gael eich brathu. Mae'r rybydd yna, mwyn eich stopio chi, mwyn eich gwarchod chi.
Neu falle bod chi'n gweld ffens, ac ar y ffens mae'n gweud perygl, ffens drydan. A beth sy'n mynd i ddigwydd i chi os chi'n cyffwrdd y ffens yna, wel chi'n mynd i gael sioc. Mae'r arwydd yna mwyn eich rybuddio chi o'r perygl. Neu chi'n meddwl am bocs o matches, a mi'n cymryd, sy'n ei edrych ar bocs o matches yn ddiweddol, mi'n cymryd bod e'n gweud, byddwch yn ofalus. A peidiwch chwarae efo matches. Mae'n y berygl, os chi'n chwarae o gwmpas gyda hyn, mae'n gallu achosi tân, chi'n gallu llosgi y tŷ lawr am eich pen chi. Mae'r arwyddion yna, rybuddion yna. Dyma lle, os chi'n cario ymlaen lawr y llwybr yma, dyma lle mae e yn arwain. Genesis 19 yn rhoi gwers i'r aniwiol. Os ych chi yn gwrthod yr arglwydd, os ych chi'n mynnu mynd eich ffordd eich hun, os ych chi'n byw fel petai chi yw brenin y byd, os ych chi'n byw mwyn chi eich hunan, ac os ych chi'n torri cyfraith yr arglwydd ac yn ei herio fe, ac os ych chi'n gwrthod unrhyw gywiro, os chi'n gwrthod yr gwahoddiad yna i ddod ato fe, chi'n mynd i gael eich dinistrio. Ac unwaith eto peidiwch a chamddehongli am mynedd yr arglwydd am ddif a terwch. Bydde lot o bobl yn gwrando ar hyn, yn clywed y geiriau hyn ac yn dweud, oh, come on, oedd Pedr yn dweud hwnna 2000 o flynyddoedd yn ôl, a ni dal yma. Dyw'r arglwydd ddim yn ddifater, dwi ddim bod e'n anwybyddu y pethau yma, na. Peidiwch cael eich twyllo, peidiwch ag wfftio yr arglwydd. Dyna oedd camgymeriad mawr, meibion yng nghyfraith lot, yr oedd mynd i briodi ei ferched. Mae'n rybuddio nhw o'r hyn sydd yn mynd i ddigwydd, a maen nhw jyst yn wfftio. Na, paid â bod mor wirio, maen nhw'n meddwl bod lot wedi colli arno ei hun, ond na. Mae'r arglwydd yn dal nôl, mae'n amyneddgar. Dwi ddim yn dymuno gweld neb yn mynd i ddistryw. Mae'n oedi. Ond un dydd fydd yr oedi yna yn dod i ben. Un dydd fe fydd y farn yn dod. Yn y wers fan hyn, os ych chi ddim yn Gristion, os chi'n dal i fod yn y categori yna o bobl, mae Pedr yn galw yr aniwiol, y rai sydd heb ddiw, sydd ddim yn perthynas gyda Duw, sydd ddim wedi ceisio Duw ac yn adnabod Duw, a wedi profiad mae ddeiant a'r bywyd sydd gan Duw yw gynnig, mae'n rhaid i chi ddysgu'r wers yma. Ond yna mae'n y wers arall yn does. Gwers i bobl yr arglwydd, oedd Pedr yn dweud yn do. Mae'r arglwydd yn medru gwaredu'r diwiol o'i treialon. A na'r wers i ni sydd wedi credu, ni sydd wedi ymateb i'r rhybuddion, ni sydd wedi ffoi at Dduw a'i geisio fe, mae yn medru ein gwaredu. Mae'n abl i achub. Clywon ni chydig o hyn bore yma, do. Dydy Duw ddim yn addo bywyd rwydd i ni. Dydy ddim yn addo na ni ddim gwynebu problemau, na ni ddim diodde, neu mynd yn sal, neu bod mewn angen. Na, mae treialon yn siŵr o ddod. Dyma rhan o beth yw hi fyw mewn byd syrthiedig. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud yn y byd fe gewch o'r thrymder. Dyma i ni fod i'w ddisgwyl. Ond mae'r arglwydd yn medru ein gwaredu. Falle bydd yn teimlo fel amser hir. Falle bydd yr oedi yna, yr hyn i mynd trwyddo fe yn hir ac yn boenus. Falle bydd yr eredigaeth ni'n ei wynebu, yr brad i ni'n ei wynebu, falle bydd y baich i ni'n gorfod i gario, beth bynnag yw chi.
Beth bynnag yw chi, beth bynnag mae'n golygu i chi, beth bynnag mae'n ei gostio i chi i ddilyn yr arglwydd. Falle wnaeth e bara am flynyddoedd a blynyddoedd, ond mae'r arglwydd yn medrych gwaredu chi, a fe fydd e'n gwaredu ei bobl. Bob un yn y pendraw. Sut? Wel, trwy ffydd, ynddo fe? Trwy ffydd. Hynny yw, mae yna ddigon o wendidau gan lot, a na'i sôn amdano nhw mewn eiliad bach, ond ar ddiwedd y dydd, nath e rando. Fe nath e fynd. Fe nath e, yn wahanol i'w wraig druan, dyma fe yn cadw ei olwg ar yr arglwydd. Dyma fe'n credu bod na ffordd i ddianc ac i fod yn saff, a dyma fe'n mynd. A mae'r un peth ar gael i chi a fi heno, mae yna waredigaeth, mae'r arglwydd yn medru gwaredu ei bobl o'i treialon. Beth bynnag chi'n ei wynebu, nid yna ddiwedd y stori. Mae yna ddiwedd. Mae'r arglwydd yn medru'ch achub chi, a falle wneith eich achub chi o'r sefyllfa yna nawr, falle wneith eich achub chi yn fuan, ond yn sicr pan ni'n marw, ac yn ar ddydd y farn, fydd ein iachawdwriaeth ni, gwaredigaeth ni yn llawn. Dim mwy o demtasiwn, dim mwy o bechod, dim mwy o salwch, dim mwy o flinder, dim mwy o ddioddefaint, dim mwy o farwolaeth. Fydd y pethau hynny wedi pasio, heibio, a byddwn ni yn ddiogel gyda'r arglwydd am byth. Trwy ffydd yng Nghrist, os y'n ni'n troi o'n pechod yn edifarhau ac yn cadw'n golwg ni arno fe, os y'n ni'n ymddiried yn y ffaith fod wedi cymryd y gosb arno fe ei hun, mae'n abl i'n hachub ni. Nawr wers fawr i'r Cristion fan hyn. Mae'r arglwydd yn abl i'ch achub chi. A'r ffordd mae'n mynd i wneud hynny yw trwy yr arglwydd Iesu Grist. Fod ar y groes yn cymryd, os allai roi fel hyn, yn cymryd y tan a'r ffrwmstan arno fe ei hun, yn cymryd y felltith, mwyn ein gosod ni'n rhydd. Ond fi yn credu bod yna fwy i ddweud hefyd yn does. Fi'n credu bod yna wers pellach i ni fel Cristnogion. Ac o'n i'n teimlo hyn yn pwyso yn fwy ac yn fwy arno fe wrth baratoi. Mae'r wers sylfaenol yma bod yr arglwydd yn medru'n hachub ni, ond mae yna wers bwysig arall i ni i'w ddysgu fan hyn, sef perygl dylanwad pechod. Perygl dylanwad pechod. Mae lot yn cael ei achub. Ydy. Mwyn Abraham, ni'n clywed, yn dyfa, achos bod Abraham wedi pledio ac oherwydd y cysylltiad yna rhwng Abraham a Lot, mae Lot yn cael ei achub. Ond, chymod be, mae Lot yn dod â lot o broblemau arno fe ei hun, yn dydy. Chymod, ni wedi gweld Lot yn dini yn mynd ac yn chwarae gyda tân mewn ffordd, ynddo? Ni'n clywed amdano fe'n gynt yn symud yn agosach ac yn agosach at Sodom. Y ddinas yma sydd yn enwog am ei drygioni. Ac erbyn ni gyrraedd y pwynt yma, mae'n byw yn y ddinas. Yn wir, ni'n clywed bod e'n eistedd yn y porth. Dyna oedd y man lle oedd arweinwyr y ddinas yn dod at ei gilydd, a dyna lle mae yn ei canol nhw. A ni'n clywed pan mae'r dynion yma i gyd yn dod i'r tŷ, y dorf yma yn dod ac yn curo i ddrwsau, mae'n mynd allan a be mae'n galw nhw? Wel, mae'n galw nhw'n frodyr. Falle bod e jyst yn trial cael nhw i cwlo lawr chydig bach, ond mae'n ddewis
anffodus o eiriau, nag yw e, o, chi'n frodyr i fi. Yna, maen nhw yn mynnu cael yr ddau angel yma, maen nhw eisiau cael cyfathrach gyda nhw. Mae Lot yn cynnig ei ferched ei hun iddyn nhw. A chi'n meddwl, beth sy'n mynd trwy dy ben di fan hyn, Lot? Sut gallu ti'n neud o fath beth? Ac yna, adnod 16, ni'n clywed bod Lot, bod e'n gwybod bod angen mynd, mae'n dal yn oedi, mae rhywbeth yn cadw yn ôl. Beth sy'n mynd mlaen fan hyn? O'ch chi'n teimlo bod Lot jyst i treulio gormod o amser yn Sodom, ond do? You can take Lot out of Sodom, ond mae'n anodd iawn i gymryd Sodom allan o Lot, os chi'n deall beth fi'n golygu. Yn yw, gafodd achub, ac eto mae wedi caniatáu ei hun i gael ei ddylanwadu ac i gael ei signo fewn gan y ddinas a'r diwylliant bechadurus hynny. A mewn ffordd, mae'n talu'r pris am hynny, yn dydi? Mae'n colli cymaint. Mae'n costio gymaint iddo fe bod wedi dewis aros yn Sodom a byw yno te. Ni'n clywed yn dyn ni colli ei gartre, mae'n colli ei gyfoeth, mae'n colli ei wraig. Mae'n ymddwyn yn ffôl, mae'n meddwi. Ac yna mae ferched e. Fan hyn eto chi'n cael yr argraff bod nhw wedi just cael ei dylanwadu cymaint gan yr ffordd anwadal oedd pobl Sodom yn byw a maen nhw'n cyflawni'r weithred erchyll yma gyda fe. Mae pechod mor ddinistriol ac mae mor ddylanwadol arno ni. Mae yna rhyw stori, mae stori yw'r gair cweit, ond maen nhw'n dweud, os ych chi eisiau berwi broga, pan byddwch chi eisiau, ond os ych chi eisiau berwi broga, y peth i wneud efo'r broga yw i roi mewn pot o ddŵr oer, ac yna roi'r pot yna ar y stwff. Chi methu roi'r broga syth mewn i'r dŵr berwedig, achos bydd e jyst yn neidio syth allan, ond os ych chi'n rhoi yn y dŵr ôl, wneud aros. Wneud ei pryn sylwi bod y tymheredd yn codi a chodi a chodi, nes bod e'n rhy hwyr ac yn y pen draw bydd yn cael ei ladd yn hynny, a mae yna berygl fan hyn. Mae sa eisiau edrych lawr yn trwyna ar Lot. Dim ond gras Duw sydd yn ein cadw ni rhag syrthio hefyd. Mae'n ymadrodd yn does yn llyfr Job. Mae'n dweud, dehengais a chroen fy nanedd. Yn Saesneg, I escaped by the skin of my teeth. Chi'n teimlo mae dyna sydd wedi digwydd i Lot fan hyn, ynddo fe? O, mae wedi dianc. Dim ond just wrth croen i ddannedd. Na nag yw'n wir amdano ni, mor aml, fel Cristnogion. Ydyn ni wedi credu, ydyn ni wedi rhoi'n ffydd ni yn yr arglwydd Iesu Grist a trwy ras ni yn gadwedig a ni'n diolch am hynny ac eto. Ni mor debyg i'n cymdeithas ni. Ni'n cael ein dylanwadu, ni'n clywed yr hyn mae'n byd ni yn ei ddweud. Awr i awr, o ddydd i ddydd, ni'n caniatáu i'n hunan i eistedd yn y pot yna fel petai wrth i'r tymheredd codi a chodi a ni mewn perygl. Nawr, sa'n dweud wrthyn ni dylsyn ni gyd, chymod, pacio'n bagiau a gadael yn mynd i fyw mewn ogof, na unrhyw beth felly, ond beth fi yn dweud yw bod eisiau ni fod yn ofalus. Eisiau ni fod yn wyliadwrus o y ddylanwad yna ni'n caniatáu i'r byd i'w gael arno ni, ac ar ein plant ni. Eisiau ni fod yn ofalus o'r pethau ni'n
gwylio, y pethau ni'n darllen, y pethau ni'n trafod, y syniadau hynny ni'n derbyn ac yn cydsynio â nhw. Nes i ni fod yn ofalus bod ni ddim yn rhy brysur i gytuno gyda'r phobl, jyst achos bod ni ddim eisiau iddyn nhw edrych arno ni'n rhyfedd, neu achos bod ni eisiau iddyn nhw i derbyn ni a'n hoffi ni. Rai blynyddoedd yn ôl, nath David Cameron yn dod pan oedd e'n brif weinidog rhoi siars bod angen i'r eglwys i newid ac i ddod a'i hunan i fewn i'r gymdeithas gyfoes. A mae'r un siars wedi bod yn cael ei roi yn fwy diweddar eto. Mae'n hen bryd i'r eglwys yr arglwydd Iesu Grist i newid i gyd yn ffurfio a bywyd yn y ganrif yma. Na, nid ein gwaith ni yw newid i fod yn fwy tebyg i'r cymdeithas o'n cwmpas ni. Ein gwaith ni fel pobl yr arglwydd yw i aros yn ffyddlon i'r arglwydd. Nid y byd yma yw ein cartre ni. Mae'n cartre ni yn efoedd. Yn yr deiar newydd sy'n cael ei baratoi ar ein cyfer ni. Dyna lle mae'n dinasyddiaeth ni. Oedd lot wedi anghofio hynny. Mae'n cael ei orfodi fan hyn yn dydi i gofio hynny. Mae'n cael ei fforso unwaith eto i sylweddoli na, yn y byd yma, fi ddim yn perthyn yn Sodom. Nid yn anghartre. Fi ddim yn perthyn yn y gymdeithas a'r gymuned a'r diwylliant yma. Mae'n hartre i yn y nef. Tra bod ni yn y byd yma, i ni yn alltudion ac yn ddieithriaid. Ni'n outcast ac yn exiles. Ac ydyn ni fod i garu'n cymdeithas, a ni fod i'n rhoi i ddaioni y bobl o'n cwmpas, a ni fod i garu'n cymydog a charu ein gelyn. Ond mae'n cartre ni. Mae'n cartre ni oddi uchod. Diolch i'r arglwydd. Amen. Amen. Ganwn ni dyn gilydd. Rwyf 695 yn y llyfr yma. 695. Dduw mawr pa beth, a welaf draw. Diwedd a braw yr holl byd. Mi wel ar barnwr yn nesau ar glai'r gymyled tanllyd. Yr etzgod mawr yn seinio sydd ar beddau yn rhoddi ei meirwn rydd i wain neu fydd o wynfyd. Dydd gras yw yn awr. Dydd yw i ni i ffoi rhag llyd i ddyfod. Mae eto le trwy'r Iesu hael i ni a Dyw gael cymod. Dawn ato fe, cawn eto fyw. Boed iddo glod, dydd cymod yw, o bryswn i'w gyfarfod. Ac ymlaen, yn ei sefyll i ganu, yn gilydd.
am bethau difrifol heno. Ac ni'n gofyn arglwydd nawr arna ti i ddod ato ni a trwy ysbryd glân i bwyso yr gwirioneddau yma yn rymus ar ein calonau a'n meddyliau ni. Arglwydd, helpa ni ddysgu pa bynnag wers sydd ei angen arno ni. Arglwydd, os i ni mewn gwrthryfel yn erbyn arglwydd, dysga ni yr hyn i ni mewn perygl ohoni. Ac arglwydd, os i ni angen cysur yr efengyl ac yr achubiaeth yna sydd ar gael yng Nghrist, arglwydd, gad i hynny fod yn lawenydd i ni heno. Ac os i ni fel dy bobl angen siars a cherydd a her, arglwydd, gad i hynny fod yn wir hefyd. Diolch i ti, Dad, o fod ti yn abl i siarad â ni a roi'r hyn sydd ei angen arno ni bob un. A ni'n dod felly ato ti yn nawr. Da, derbyn yn mawn i a'n diolch. Diolch am yr arglwydd Iesu Grist ac am y bywyd tragwyddol sydd ynddo fe. Ni'n dod ato ti yn nawr, arglwydd. Yn cyflwyno'n hunan i ti, yn gofyn i ti faddau pobai, yn dy erbyn. A'n derbyn ni'n ddiolchgar yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen.